bi cuc thi̱n. Thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, ɛ ruacdan ban liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ. Ma yɛn di̱t ca polisni yɛn thi̱n kɛ ɣöö cikɛ ji̱ wec, ci kɛn kɛ dua̱c mac baaŋ kiɛ lɔrä baaŋ. Jɛn da̱a̱n banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kiɛ derɛ subscribe. Kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kula cup kä ji̱. Banɛ cu rɛy lɛr mi dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci polis naath dua̱c mac rɛy wec kä Rup Kuay Payam kä Unity State. Ca lat ɣöö ɛn polis ɛmɔ ca käp kä ca yiɛn. Ca lat ɣöö cɛ naath moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t gua̱a̱th ɛn duäc ɛ naath mac thi̱n. Ca lat ɣöö ca ram kɛl mi la kuäär rɛy wec kä Unity mi ram mi di̱i̱t kiɛ dieet rɛy wec ca jɛ moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t ɛn gua̱a̱th ɛmi. Ca lat ɣöö ɛn nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ kɔn tuɔk ni mëë thaar gua̱a̱th mi ca nyam mi tekɛ run 16 ca yiëëdɛ ca jɛ bath thi̱n kiɛ ca jɛ näk rɛy wec kä Lɛɛr County. Ca lat ɣöö kɛ naath thi̱n la polisni ca nɛy rɛw yiɛn kä kɛ ti ci naath bar kɛ mäc rɛy wec kä Unity State, lat Malith ram ɛn la lär polisni ɛ lat rɛy wec kä Unity State. Ca lat ɣöö ram ɛn ci kɛn ɛ bar ja̱ rɛy wec kiɛ ca naŋ duel wal kä Bentiu kä kɛm gua̱th da̱a̱n ti nɛy ti kɔn ɛ la refugees tëëkɛ thi̱n. Ca lat ɣöö kɛn polisni da̱ŋ rɛw tin ci duer dui̱r ba kɛ naŋ rɛy wec kä Mayendit headquarter kä ba kɛ luk ɛn wi̱ni kɛ ɣöö cikɛ wec kɛ ɣöö cikɛ naath ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ca lat ɣöö kɛn ti diaal ɛ ti ɛ kui̱ kɛ ɣöö thilɛ unified force mi ca la̱th lɛt. Kɛ ɣöö mi ca unified force mi ca jɛ la̱th lɛt, dee rik diaal ɛ kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee mɛc dee kɛ käp tin nɛn tin kɔn tin na̱k naath ɛ kɛn. Kɛ naath tin kɔn la̱t kɛ jiäk ca lat ɣöö kɛn lät kɛn ni mi cɔal i̱ cut. Cuɔl kɛn ɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö kɛn wa tekɛ kɛ tɛ̈rä kä rɔ̱diɛn, wa jɛn gua̱thdan ci rik tɔ̱tɔ̱ cikɛ rɔ la̱t thi̱n. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ ɣöö bi lɛr bi ka liŋ kɛ thoŋ nɛn te naath, gua̱thdan cikɛ tuɔɔk, go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe, kiɛ bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.